ហើយសេចក្តីស្រឡាញ់ពីខ្ញុំគណៈមភាពទាំងពីរព្រះអង្គថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃប្រហោះបងថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃប្រហោះ5 7ថ្ងៃប្រហោះ7កើតបង700ថ្ងៃប្រហោះ700ខែផល្គុនឆ្នាំរកានុប្បស័កពុទ្ធសករាជ2561ត្រូវនឹងថ្ងៃទី8ថ្ងៃទី8ខែមីនាឆ្នាំ2018ណា88ណា8ដើម8ចុងហើយថ្ងៃនេះគឺបាទនិយាយពីគេហៅថា Women International Day ហ្នឹងគឺនៅអាមេរិកគេធ្វើម្ដងហើយប៉ុន្តែនៅនេះដូចអត់មានអីផងធ្វើការធ្វើការណាធ្វើការហើយចឹងតែតែតែគេប្រូបកម្មវិធីអីនៅណាណាបានមើលព័ត៌មានអត់មានអីមើលព័ត៌មានគេតែអញ្ចឹងហើយអាកាសធាតុនៅថ្ងៃនេះក៏គូសំដែរបងគូសំដែរតាំងពីព្រឹករហូតមកដល់ថ្មនេះគឺ34អង្សាសេ34 degree ណា Fahrenheit នៅស្រុកអាមេរិកនេះគេប្រើចឹងហើយដល់មកនៅខ្មែរយើងប្រើអង្សាសេខ្មែរយើងស្មើនឹងដកអត់ដល់1ណាម៉ែនគឺ1អង្សាបើយើងគិតទៀងទាត់ទៅស្រុកខ្មែរណាប៉ុន្តែនៅនេះគឺណា Fahrenheit អីជំរានពបកណ្ណាញាតិញោមគ្រប់រូបហើយនមស្ការគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គថ្ងៃនេះសុខភាពកណ្ណាគ្រប់ព្រះអង្គញាតិញោមគ្រប់គ្នាអីយ៉ាងណាដែរបងសុខទុក្ខនៃយ៉ាងណាណានមស្ការគុណចាស់ធនសុភាពជំរានពញោមណាបួនជំរានពញោមហួយម៉ាំណាឃើញនៅហ្វីឡាដេហ្វៀនៅមួយជួរហ្នឹងគឺមានធ្លាក់ទឹកកកច្រើនណាស់ញោមហើយយ៉ាងម៉េចហើយនៅនោះហ្នឹងហើយញោមទីណាឃើញខមមិនមកលើ Facebook ហ្នឹងឃើញថាភ្លើងអាកេសនីអីដាច់មួយថ្ងៃពេញណាហើយអញ្ចឹងគឺដាំបាយដាំស្លអីវាអត់ហ្នឹងគេប្រើភ្លើងតែវាដាច់ភ្លើងស្រាច់បាទហ្នឹងហើយតែយ៉ាងម៉េចទេញាតិញោមព្រោះអត់អីទេសង្ឃឹមថាມັນជាអ្វីទេវាក្រាធ្លាក់ទឹកកកដូចជាມັນច្រើនអីទេបាទបានតែឃើញកាលពីផ្សេងមិញញោមប្រាប់ថា6ទៅ8អ៊ីងក្រាស់ដែរបាទដល់ត្រឹមស្មងជើងណាបាទអញ្ចឹងស្រុកហ្នឹងគឺអញ្ចឹងឯងបាទវាចិត្តផុតរដូវធ្លាក់ទឹកកកហើយហើយចម្រើនពរញោមខុសម៉ាកស្មាកុយគួយកស្មាគួយចម្រើនពរញោមកូឡាផងហើយនៅខាន់សាសហ្នឹងយ៉ាងម៉េចណាធ្លាក់ទឹកកកធ្លាក់ព្រិលឯណាញោមណាណាចម្រើនពរញាតិញោមគ្រប់រូបទាំងអស់ព្រោះទាំងនៅក្នុងស្រុកខ្មែរទាំងនៅលើទឹកដីសហរដ្ឋអាមេរិកថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃ8មីនា2018ខ្ញុំកម្មវិធីទាំងពីរព្រះអង្គគឺសូមជូនបុណ្យកុសលញាតិញោមបងប្អូនស្រីស្រីគ្រប់រូបទាំងអស់បងទាំងចាស់ទាំងក្មេងកំឡោះក្រមុំក្រមុំអីក្តីហ្នឹងគឺថាឲ្យតែញោមណាស្រីស្រីជូនបុណ្យថ្ងៃនេះណាញោមប្រុសប្រុសញោមប្រុសប្រុសចាំពេលក្រោយជូនទាំងអស់គ្នាបងសូមញាតិញោមបានសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនហើយសូមឲ្យស្វាមីសូមឲ្យមិត្តប្រុសហើយនឹងស្រឡាញ់រាប់អានណាប្រកបទៅដោយមេត្តាប្រកបទៅដោយករុណាចិត្តណាដោយស្មោះត្រង់រវាងគ្នានឹងគ្នាហើយក៏សូមឲ្យញោមញោមស្រីស្រីហ្នឹងក៏ស្មោះត្រង់ជាមួយនឹងគ្រួសារជាមួយនឹង
ស្វាមីជាមួយនឹងជាមួយណាទៀតជាមួយសង្សារមិត្តប្រុសអីហ្នឹងដូចគ្នាទៅប៉ុណ្ណឹងថាថ្ងៃនេះយើងសិតនារី Women International Day ហើយកុំបានសិតមួយថ្ងៃហ្នឹងគឺធ្វើអីផ្ដេសផ្ដាសដើម្បីមានការប្ដឹងផ្ដល់ព្រោះតែសិតបានមួយថ្ងៃហ្នឹងសូមប្ដីចូលក្លឹបវិវហ្នឹងហើយទៅចូលក្លឹបមានគ្រោះថ្នាក់ជាតិពុយញោមធីតាព្រោះអូមួយអីញ៉ែប៉ុណ្ណាហ្នឹងហើយជម្រាបពុយញោម ហើយចម្រើនពរញោមហើយដឹងម៉េចអីទេណាហើយនៅឯណាហ្នឹងយ៉ាងម៉េចណាញោមទីណាមានជាក់មានធ្លាក់ព្រិលទេព្រោះនៅនេះពីម្សិលមិញព្រលឹមឡើងឃើញកកក្តារបន្តិចដែរឃើញទឹកកករត់ជិតចូលបន្ទប់ណាបីបួនដុំដែរបងអញ្ចឹងចម្រើនពរញាតញោមបងប្អូនថ្ងៃនេះខ្ញុំកណាត់សុខភាពនិងញាតញោមនៅ Bowling Green វត្ត អារាមមានជ័យអត់អីទេព្រោះព្រឹកមិញបានញាតញោមគាត់អញ្ជើញមកយកចង្ហាន់មកធ្វើសង្ឃទានមកព្រឹកសង្ឃទានរាល់ថ្ងៃហ្នឹងចង្ហាន់ព្រឹកមិញរៀងបបោជួបជុំគ្នាណាសមាទានសិលប្រគេនចង្ហាន់អនុមោទនាទានញាតញោមព្រោះធម្មតាធម្មតាគ្រាន់តែថាចេញទៅក្រៅយើងចង់ដើរវាមិនកើតវាមាន ជាអញ្ចឹងគឺត្រូវតែចេញទៅទៅមានប្រដាប់ការពារណាក្រាស់ក្រាស់ណាអញ្ចឹងស្រួលស្រួលរៀងប្រាសាយណាហើយញាតញោមពិសាទឹកពិសាអីបានច្រើនច្រើនជាភាសាជាភាសាគឺទឹកក្តៅអ៊ុនៗបងពិសាបានច្រើនច្រើនទៅបងជួយធ្វើឲ្យរាងកាយនឹងមានជាតិសើមសំណើមទឹកពីព្រោះយើងត្រជាក់ត្រជាក់វាត្រូវស្ងួតហួតហែង ក្នុងអញ្ចឹងត្រូវការទឹកត្រូវការអីហ្នឹងដើម្បីឲ្យរូបរាងកាយខ្លួនហ្នឹងមានសំណើមណាជាពិសេសគឺពេលក្រោកពីសម្រានពលុំពលុំពលុំហ្នឹងគឺណាបានទឹកក្តៅអ៊ុនអ៊ុនហ្នឹងមួយកែវពីរកែវទៅបងលាងក្រពះណាជួយសម្រួលដល់ពោះវៀនតូចពោះវៀនធំហ្នឹងឲ្យបានដល់ស្រួលល្អហ្នឹងគឺ បំណងល្អពីខ្ញុំកណាត់សុខភាពមែនបំណងល្អពីលោកគ្រូពេទ្យណាជម្រើនពរញោមពរអត់អីទេញោមអត់ម៉ាប់ទេទើបបានតែថ្លឹងកឡូដូចរឿងណាសង្ស័យស្រកដែរស្រកល្អដែរអរគុណច្រើនញោមប្រច័ន្ទពរហើយញាតញោមនៅភ្នំពេញអីសុខទុក្ខយ៉ាងណាពរនៅអាថ្ងៃនេះគឺនៅថ្ងៃ ក្រៅពីសម្រានហើយបរិភោគអាហារពេលព្រឹកអាហារពេលថ្ងៃហើយជូនបុណ្យកុសលផងញាតញោមគ្រប់រូបពីសិលមិញហ្នឹងគឺនៅខ្មែរហ្នឹងគឺទិវានារីអន្តរជាតិប៉ុន្តែជាអកុសលបានទទួលព័ត៌មានមកថានៅថ្ងៃហ្នឹងដែរក៏មានរឿងរ៉ាវដែលមិនគួរកើតឡើងសោះ ជាតិឱកាសពេលនឹងឯងញាតញោមបងប្អូនគាត់តវ៉ាចង់រោគយុត្តធម៌រឿងដីធ្លីអញ្ចឹងទៅវាទៅជាមានអំពើហិង្សាកើតឡើងធ្វើឲ្យគ្រោះថ្នាក់អាយុជីវិតធ្វើឲ្យរងរបួសខាតខូចនៅទ្រព្យសម្បត្តិសុខភាពប្រជាជនក្នុងច្រើនក៏សូមចូលរួមរំលែកទុក្ខ ញាតញោមបងប្អូនជនជាតិខ្មែរមួយចំនួនដែលមានបញ្ហារឿងរ៉ាវដីធ្លីណាដែលធ្វើឲ្យមានកើតនៅអំពើហិង្សាណាគាត់ចាស់ចំណែងមើលទៅគួរឲ្យសង្វេគួរឲ្យអាណិតណាអញ្ចឹងគឺសូមអរលោកអ្នកចាត់ចែងគ្រប់គ្រងគឺសូមឲ្យមានតុល្យភាពឲ្យ វាចាអំពីអកតិធម៌4ប្រការកាលណាតែយើងវាចាពីអកតិធម៌ហើយទៅយើងនឹងបានរស់នៅ
sa mạc kia kia tiền về chỉ chuẩn tiền nạ được nó có bàn dịch đầy sọc tầng hoặc này là sẽ dừng thuê ca nghe đòi lúc nực nông ạ cả tệ thô tiền buồn vật ca lùm yên pro sở lanh lùm yên pro sọc lùm yên pro vòng vên pro vòng vên nhưng pro lùng ngon khlai mà dân thà là ngon hay khai thì nó bạn này phải được ngon tịch về pro là ngon khai và này thà mình che sẽ bắp buồn luôn thà chỉ nè che sẽ bắp mình che thôi cả nghĩa hay dân đồng càng luôn thà dân chỉ nè che dân tới với an tài dân thôi cả nghĩa ấy cứ việc khó hay hay lòng yên vì cha vì cả lòng yên pro hay khai đây số dân cứ à rừng lùm yên tại phê khai nên cứ cái sắp hệ rồi nè thuê ca thông thông chẳng trực sắp mê thông nhưng thuê cam sự bàn bình này bình chừng chẳng có chẳng biết thật được nông lúc nực nông ạ cả tệ thố vì chia ạ cơ sở là thua thua nôm ai bị nét thua nôm ai an tờ rai được nhóm cả nạp mạp hiệp tăng phí bỏ án bàn lực làng hai nực hàng đám này sốt tăng kia là cả số cứ miền thua đại bật bằng nơi tức tiền của môi mình ao yol mình ao đăng vì làm xa nơi tức tiền của môi nó cứ bây giờ bây giờ qua tiền lại nó cứ lột lẹ bằng nè nơi cam mẹ cái lẹ buồn hạ cái tệ thua buồn hay nó à bài giờ một buồn mùi bạc ca bàn thì bỏ bụi ở hơi nên chẳng bây giờ lúc nó không hạ cái tệ thua buồn bạc ca chẳng thua ao tức này bây giờ ra vừa ở tập này mà hai chuẩn đã thật nữ crown hôm nay crown cả group crown rồi bao dương trên nhà group crown nắng cứ miền pành hà hài và chẳng dịch đây sốc đại dương rồi nơ lơ cầm nô túc rồi bao nẹt là tí có mình ngày xưa mình bàn sốc và nà tê chẳng cứ tư ná cứ miền nẹt diêm nẹt hôm hai cà phê khai slap cà phê bán แต่เป็นนาฬิกาเปียบานเนี่ยเป็นนาฬิกาสตาร์นังเวียชราอันผู้กำรัดสมบัยแต่ประโทรนี้นะมาจากตึกมาจากใดนั่นก็ท่าตรงตรงเลยบ้านเนี่ยกาเปียนั่งรอบซับรอบเมินเนี่ยก็เติร์ดแต่พอหายในชีวิตนั่นแหละโดยเจ้าสับปะปุตตะกุสับปะปุตได้เจ้าปุกไม่หรือเปล่าประสาทนั่นนะดึกปุกไม่รบประสมาสามปุตนั่นเคยนี่ปองปรับหาผมเปิลไงเตี้ยเมียนประโทนีนั่งสโลปายปุกไม่นั่งยังไงปกะปรับอามาตอิตโรเนียมใช้ทางอังกฤษนะเดี๋ยวเมียทอมทอมมอมมาหายเปิลประสาทแอมเปิลจวนมืออังตันเลยจวนตีมเปิลในจำเมื่อเปรียธาเมนอ๊ะในจำเมื่อให้ปักกะเราผู้เนี่ยเยี่ยมต่างอ๊ะนั่งปรับทางการน่าบักเคยเพศศาสนาเนี่ยก็ท่าการน่าบักเคยอันเจ้ามาครองผัวไอ้จับอันว่าลังตะเลื้อไว้เนี่ยเย่ยังก็ประดามพญาหนึ่งองค์เกเรนั่งท่าต่อไงตีมเปิลแล้วเสือคืออันเจ้ามาครองจับบ่หรือก็รุ่งขอดกับไอ้เจ้ามาดอกคราวจำเมื่อเมื่อทูนีสโลปานอ๊ะอันเปิลชวนทางเลื้อนั่งmiền ấy là ngày nắng về hai tháng cam nắng về ngon về trời đó cao ấy có miền nào kịch khoát đây này đã cho màu prai hay như thế đã khơi xe miền cồn xe mô đấy cũng cái này lấy này lấy pi đi ca lắc thà xe mô cồn tay cái lấy นักลงกิจการทำแบบบอสลูกไปเจาะตาเซ็งนั่นคือเซ็งแต่ปริจีสลายไงแต่ไงนั่งวิตเตอร์จะกุจูลใส่คลังคือคลังก่อนนั่งเบียนจัดอัดสงบเป็นจังเป็นมือจังแต่เมื่อการเรื่องไอ้นั่นไงใส่นั่งไปชื่อหรือก็ไปเรื่องไอ้ในจังใจจังกรรมนั่งไปเบียนกับรัฐงวนเวียดนามหนักกาตายจังคือrồi à còn sò nó bị chia ra những thứ việc nguồn về những chứng lăng từ lơ và ná còn đây là thiết mà không bình đấy là ngày đọc về tìm phát
miền nào cái khoát mà miền thông thông khơi miền tờ rung thai mà vinh bỏ nè bỏ lời từ lớp bỏ lời từ bỏ lớp mặt rau nè dìa nó chậm bỏ mà thai mà rung ở bàn lươn tiết cho mặt đỏ rau nè cầm miền cầm rật ngón cho thô rồi đi nó có sổ vô từ bà tử nè nó cứ dương với kết mơ tới hạ cơ sở tương lai vì mình chắc lịch dương đi bọn cái đây hạ cơ sở là thua cái đây về tài anh ta liệt rung chạm ảo ca để từ hồi ảo ảo chạy chìa mình khá dương công sắp bài đi để lưu cầm nô tốt nẹ đặt tí chẳng đôi chìa nơi sọc kê chương lươn rì chìm ra ấn cứ kê bà cút bà chênh nha rụp krong bà tế cứ nông côm nó kê chăng ban kết tử dụa kê chung hóa rê này chẳng cứ kê trâu thua ca nghe nâng đòi ọ bì cầm lăng cài cầm lăng chật nè cà nà ta kê thua tâu bì ọ bì xa mát tập hiệp hai kê tha ọ kê tâu ọt rùi chê nè chẳng xa mát tập hiệp kê ban bản nâng nè chẳng kê chọc thử kê ọt chăng ai miên kê chung hóa mình là ọ nè khnông sân khung nâng tê bố vầm men tầm mà nè ai nào dân chứ mà nó xa thiệt là nè hay dân miên krom kru xa dân miên tà kô vong quân tự cô sạch nhiệt sẵn đà này chẳng thấy đọc bê dương mà nẹ nâng với chia xa thiê ra nạ mà nô hông tay mà hai chôn kiểu mưa khởi đọc bê dương nơi ta vô phật nơi ông phơ đà mình là ó nơi ta nơi ta thơ mà khát nơi ta prăng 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 dân tới với thua ai on ta rai đó kê càng nghe rùm thông dân tới có phô vật ta xa nâng có kê cho tư dịch mua mình là ó dân tới nâng bà dân kết đo cả lại nâng nè đây đây chắc các bạn chia nơi không về kia thả ở phía sắp lại sang cái đấy chùn nát lúc rịp chia phía sáu rì rút nơi sắp sắp tay vì bắt chắc rung kìa hãy niêm nâng cô ta ạch chìa rít đôi rút lại nâng phải chứ phì bà lây nâng máu nè chẳng cứ nè nè mà cột tán chỉ là tệ mà cha nàng nâng từ khi sốc chất ao rụp riêng cai nâng slap và nàng kìm ao kết tử dụa kê chung hoa nâng slap tệ nè chẳng nè sốc và tệ đầy cái chương lươn á nạ được nôm cái kết như chẳng á kì ọt chăng ao à chung hoa nâng slap tư môn mình tuân ọ chỉ vết rụp riêng cai nấu và nàng chung hoa mới xoay ai chẳng tới viên chẳng này nè bây giờ kết cái lại nâng tới cứ dân mình phải bật thôi nè bởi ấy nè tôi ở khó to đó sân cung đó là chia chuẩn ngọn thơ nó tê và chẳng cứ xong cho rùm đồng lấy tốc trong cửu xa bằng phôn tại miền bánh hà cả bởi hằng xa cả vì ngày tìm mà phải át ngày cũng bay mì ná nè đại bộ rồi miền bánh chọc sai nè hay miền nè bạn để xa thả ở miền rừng rải cát lang tiếp ở nơi bờ miền phnom penh bóc cho thả slap vào mùi nè là thiên viên video bài nè nè slap vào mùi nè rồi được bút ở được sai sập nè nè hay miền hàng loạt những bàn tranh mà bạn để xa thả cả chụp sai bờ miền một vấn đề vận tải miền ăn ca cái loạt thay về phá có cái bàn phật đạo phật miền máu tha viêm miền chẳng bên này cái rô khơi mà đào mà thay một tiền tha rô hốt đào phần bảy nè phần bảy nè phần nè hốt đào slap hay miền bắt luôn miền bắt ấy tiền đang giang mạch thế rừng đầy rừng lý mà là ngọc tư nó xài đây nó vô tư ba này chạy nào này miền miền mình chạy scop nhưng bàn mà hạt mạc gần thế tha away tầng ớt vì miền cực xâm rạp mà nó phá phá nơi lưu phản tây này bần ta vì ớt cực xâm rạp tầm rời ca đây mà nó chọn bàn bần ta thua mà chết của miền cực cực away đây dân trời ca phá phá vì miền cực cực bần ta chất lộp luôn rồi bỏ mà nó vì đây vì miền vì ớt chết cực miền đó group krong bate mui tai mane ai rư ka tha tinh đai
chân rộp sập rộp mơn hẹt ta lùi lan mì la chân phần lá con nơi ta mình chạy cổ rụp bàn chân rất là chân bàn chân rất là phim ngọc tấu bàn bàn là phim mệt ngọc về sạp tới cái mẹ tên á là phim mệt chân nè bàn tay bàn thân hay số bàn tiên á con trai nó kịp đột tại vì vô chân nè vô vô chân mà cái chọc nó đẹp lắm vô từ bắt chọc tức từ lê ở linh từ chân ấy nãy ngày dân chọn bàn ấy tiết á nhiệt nhiều bao phồn và dân tiết cái này nên là bàn khơi nên sẽ chặt thôi tại vì về nâng vừa dân nâng ruộng riêng nông ca thuê nông phơ vậy là mình là o là sản phẩm luôn ai nâng cầm cù sa cầm tiền sản phẩm đại dương chia thành đặc non cầm cầm nô cái này tiền là phần năng cho hay bỏ dài hồ hai tập bài lột màu tới cứ dẹp về cái là màu này nhá nhau chúng ta phơi nhau à chẳng cứ dừng sầm lăng mọc mờ lực không có thiên động bật dừng đã đá cứ tiện tôn nâng sang kia là cả sốt những bàn bỏ dài rụi rồi mọc hơi là thua đọc buồn bỏ cá hay mùi tiết nó cứ tẹt tông nâng ba bỏ mệt ba bỏ mệt các bạn bỏ dài hơi hay vì sao mấy bạn bỏ dài phí có là dàn là mệt chọc sọc rụp hơi hay ngay đấy nâng bằng to lực lượng lực nông ạch thần này này tự tăng phẩm mùi nè sang kia là cả mình hộp nó cứ quạt tới thoai bằng cung tự tăng phẩm mùi để kia bằng năm trong cõi rồi bỏ hợp phục mặt ái cứ quạt dù trăm ta tự thoai bằng cung nợ phải bay chìa buồn nè bay chìa buồn nó cứ thoai bằng cung tự khẳng ca thoai bằng cung tự khẳng bốn thoai bằng cung tự khẳng lấy thoai bằng cung tự khẳng chương thoải một cung khang lớn thoải một cung từ khang cào gật phơi chẳng chia pro gật đầy ta ở tận đây này từ tiếng phổ mùi đại prasama samput và an ban prakas tâm đầy hai được nông sang kia là cả số nhé ta từ niệm mùi nó cứ miền này dạng mạch nè hay bà dương ripro pi miệt tị ca này từ tiếng phổ mùi tới hay bắt tọa máu sôm rất nên muốn lực dục tư mùi là bởi vì phía xa được không đẹp trầy nè sôm bà kênh từ quân chắc sẵn kẹo quan tế táo là bởi bò rì dài rìu rộp được không sạch đầy nè sôm rất nên muốn quân chắc nè ổng quân chắc nè ta chết thông sôm bà kè chung bây bà thay rọt bà sạch đầy cổ rộp chắc lá sôm bà kè thay cùng ổng cổ vì rì chắc quan tế táo ដែលគេគ្រប់កត់ក្រែងសូមមកស្កែនថ្លែងគុំកណ្ដាលជាម្ចាស់សេរៈគ្រប់ព្រះអង្គដែលសេចក្ដីគ្រប់សូមចម្រើនពរញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទសេចក្ដីគ្រប់គ្រប់ដែលកំពុងទស្សនាស្ដាប់ដល់ការផ្សាយបន្តផ្ទាល់ចេញអំពីវត្តអារាមមេជ័យទីក្រុងបូលីនគ្រីនរដ្ឋខេនថាគី ទាំងអស់ដែលសេចក្ដីរាប់អានឲ្យចំណើនពួកញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទដែលចូលទស្សនាក៏ដូចជាចូលស្ដាប់នៅពុទ្ធធម៌នៅពេលខាងក្រោយផងដែរគណៈហើយចាប់តាក់ទងជាមួយនឹងបញ្ហាប្រធានបទដែលយើងត្រូវលើកយកមកសម្ដែងគឺសម្ដែងអំពីសង្គិលកៈសូត្រសង្គិលកៈសូត្រនេះគឺមានសម្ដែងពុទ្ធសាសនានៅក្នុង 3 ដកថ្មៃយើងលេខដកប្រាំបួនតែការបរិយាយការសម្ដែងនេះគឺយើងបានសម្ដែងជាច្រើនថ្ងៃមកហើយនៅក្នុងប្រសូតដែលព្រះតាមានពុទ្ធិព្រះអង្គត្រាស់សម្ដែងប្ររពំពីសង្ឃិលកៈមីនុកនឹងដែលសង្ឃិលកៈមីនុកឬក៏សង្ឃិលកៈកហបតីបុត្រនឹងបាន ថ្វាយបង្គំនៅទិសទាំង 6ប្រជាប់តកតងជាមួយនឹងបណ្ដាំចុងក្រោយរបស់ឪពុកជាកហបតីនៅពេលដែលគាត់ទៀបនឹងស្លាប់ទៅនឹងគឺគាត់បានផ្ដាំកូនគាត់ដែលថាគាត់អស់តម្រេះនិយាយរួមទៅថាគាត់អស់តម្រេះមិនដឹងបដៅកូនគាត់ប្រាប់កូនគាត់យ៉ាងម៉េចឲ្យកូនគាត់ចេះធ្វើបុណ្យធ្វើកុសល
của ta côn nó mình chẳng thư bôn chẳng phụ phụ sao mình chẳng sẽ đáp lô cái đề xa cho ta thay bằng cung phụ sang phụ bạc trâu lực chung cung chư chung cung phong và lạc phụt khả ao nâng phong chọc nông chọc kè nâng phong chẳng phụ bạc chẳng ọt tờ ấy tụ bấy chiều phục mà đây chìa sao ta phần nạc bộ côn dàng na còn đói có ọt hạch pháp côn nâng ao thư tam bàn nó bị chết sạp chẳng có quật đam côn quật từ đó sang kia lực cả mình đọc rồi có sang kia lực cả cái hạp ở đây bột nâng thà hay côn ở hồng bì ở phục tư côn ai chôn của rút bạc để bắt thoai bằng cung nữ tức tiên và mùi đã chẳng vì là ở phục nâng đam nhà bình nâng có sạp tới côn thì nó không mà đá bằng đam chung cái đói rồi bỏ phục cứ trâu tay thư tam thư tam mà tụi bây chết đăng cây những câu tay thư tam mà đam rồi bỏ phục này ngày đầu tiên trật bình lâm la ơn và rùn rìa chập đam rìa la ơn nắng cứ có thể thoai một cung từ tiền của môi nơi bài phâu bay chết bồn nâng thoai một cung lớn nó chết trong rì chí cư nâng được trong rì chí cư nâng có thoai một cung từ hàng cao tư khẳng bông, tư khẳng lệch, tư khẳng chương, tư khẳng lư, tư khẳng cọng. Dân phản cung ta ai chẳng tạo. Đó phê nụ ánh bè xa mà xa phút khô phô ông trung bàn tốt khử nháy phô ông dương mốc. Xua đầm ná đàm tôn để ca thoại bộ cung năng hay dân bộ rời dài thái. Ở chỗ tiện tổ chìm mùi năng ca lẹ rộ bọc bè hà rìa bộ cung được nông xa xa nẹ mình đồn lý. Khi dưới lẽ nữ ạ có thể thô tương lai buôn lẽ nữ cầm mặt là lê buôn nâng lẽ nữ ở bài dù mục bộ mùi nè chân chân lẽ thô nâng cư mê nè bệ hạ dù bộ cốt lục bàn phạm để bạc thư hai hai chung phố ạ thần này thì tư tiên bộ mùi đa sang kia lực cả cả hạp ở đây bốt tay tê thoai bằng công rô ngay tay mình đăng ạ thần này nè đang ngập tận đây nó từ plasma sang phút bỏ ông ban tận đây prep để đây su từ đó phần kia là cả một tháng su thật tới này anh chul đấy ngập tận đây để từ tiếng của mùi này phải cùng rồi ngay dùng tận tùng này dùng khẩu vị nhiệt dùng thật phải cùng prep rồi ngay này cá ở toàn chul là prep nó dạng nào phong dùng phát phải cùng đam chư phải cùng đồng mô phải cùng bởi thực ra ai chết đám năng xu ta còn dù là còn các con đằng này chứ tạm nghĩa to chẳng mồm đó là bên đi anh tế xử mà xăm phút bóng bị chế ông phí tư kèm của mùi nè thật tư đấy nè anh tớ thoại bộ cùng rõ ngay ní cứ tìm mùi cái hào thật tư kháng ca hứt nè tư kháng ca hứt đại dương thật thoại bộ cùng cứ rứ có đại sang kia lực cạn các hấp ở đây bột bàn thừa ní cứ bề đầm viên của phi bọn ta sầm đây tháp bề hà đây một cô từng lái lục một bàn thay bằng cung tư đời chom chẳng thể tư khẳng cao ní cứ bề hà đây một cô từng lái sầm cô tha chỉ mía đa bảy đà chỉ tư khang mía đa bảy đà của tư khẳng cao thì đang hay tầm nào này ngày đẹp khẳng cao nữa thì chỉ đẹp đòn là tầm nào đòn cồn prostrate chỉ đẹp bằng cao đòn cồn prostrate nó cứ lục chặt tục tha chỉ tư khẳng cao nè phổ rập thể mát tị xa miệt tá bệ tà rào và thà miệt đá bệ đá này cứ chỉ tư kháng cao anh chẳng bệ hà rì bà cù đường lái cứ lục bạc để bắt miệt đá bệ đá chung thảo ban cử rục bạc để bắt nó không tư kháng cao đường hời đó là tư tí bì cứ tư kháng thuốc bồn quýnh cứ bệ đá miên phục hiếp bọn ta sắp đây thà thẹn khi nà tị xa a chạy lại già thà cử ở cha nó cứ lục chặt tốc thà chỉ tư kháng thuốc bồn của thầy dương và rút bạc để bắt cửa trái càng bắt đẹp sân này xinh xinh kì dương và rút chung bố cửa trái nâng ánh chân tục thay chỉ tư khăn tục bồn hời mẹn tự ôi thoại cùng tư khăn tục bồn nâng tê mẹn đó là thật bà lùm là ngược tự thoại cùng tư khăn tục bồn xua thạc ca đăng côn xua thạc ca cửa rút chung bố cửa nâng mẹn đê cứ xâm đau tự lưu ca cửa rút bạc để bắt đôi tổ đó thì bây bên cứ mạch chế mát thì xa phát tạ tì rô phát tạ tì ra là thật côn nâng phổ phôn nâng ánh cứ lúc chặt tục tha chỉ tư khẳng lệnh bên đây thật côn thật lai
ពុនទាំងឡាយពុនកម្មមានច្រើននៅក្នុងសម័យពេលនេះមិនមែនពុនតែមួយតែអញ្ចឹងកូនប្រពន្ធហ្នឹងចាត់ទុកថាជាទិសខាងលិចបន្ទាប់អំពីគ្រូអាចារ្យហើយការប្រព្រឹត្តបដិបត្តិចំពោះប្រពន្ធចំពោះកូនហ្នឹងគឺមានធម៌បដិបត្តិគោរពគ្នាទៅវិញទៅមកទាំងស្វាមីត្រូវគោរពចំពោះភរិយាភរិយាត្រូវគោរពស្វាមីហ្នឹងគឺសុទ្ធតែមានធម៌ដែលត្រូវបដិបត្តិទៅទៀតអាហ្នឹងលោកចាត់ទុកថានៅក្នុងទិសខាងលិចដល់ទិសខាងជើងមួយទៀតនោះគឺព្រះដែលមានវិភពព្រះអង្គសុំចាត់ទុកថាជាទិសនៃមិត្តអាមាត្យរបស់យើងមិត្តភ័ក្រខ្លៅមរៈនឹងលោកចាត់ទុកថានៅក្នុងទិសខាងជើងឧត្តរាទិសាមតាមច្ឆាតែលោកចាត់ទុកថាស្ថិតនៅក្នុងទិសខាងជើងដល់មួយទៀតនោះគឺទិសខាងក្រោមគឺព្រះដែលមានវិភពព្រះអង្គសំដៅទៅលើការឲ្យតម្លៃការឲ្យតម្លៃទៅដោយកម្មកតឲ្យច្បាយនីយជាដើមហ្នឹងទិសកម្មកតច្បាយនីយហ្នឹងគឺលោកចាត់ទុកថានៅក្នុងទិសខាងក្រោមហេតថាទិសាទិសកម្មការាណាកម្មការាហ្នឹងមានន័យថាទិសនៅក្នុងទិសខាងក្រោមហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើទិសកម្មកព្រោះថានៅខាងក្រោមនៅខាងក្រោមមានន័យថាយើងនៅថ្នាក់ក្រោមគេចឹងគឺចាត់ទុកថាស្ថិតនៅក្នុងទិសខាងក្រោមហើយនៃការគោរពនេះគឺយើងឲ្យតម្លៃគ្នាគ្រប់ទៅដោយធัวជាដើមដល់ទិសខាងលើលោកចាត់ទុកថាជាទិសខាងលើនោះគឺសំដៅទៅលើសមណព្រាមព្រោះថាលោកមាននៅគុណធម៌ខ្ពស់អញ្ចឹងគេចាត់ទុកថានៅក្នុងទិសខាងលើអញ្ចឹងអ្នកណាក៏គេគោរពដែរចំពោះសមណចំពោះអ្នកបួសចំពោះអ្នកចិញ្ចាក់នៅផ្ទះចិញ្ចាក់នៅកាមនេះឯងគឺចាត់ទុកថាជាអ្នកមានគុណធម៌មានសីលធម៌ខ្ពង់ខ្ពស់រហូតដល់អ្នកបួសនោះគេឲ្យឈ្មោះថាជាឧត្តមភេទអញ្ចឹងភេទដ៏ពងពោះភេទដ៏ប្រសើរអញ្ចឹងលោកចាត់ទុកថាទិសខាងលើដែលយើងត្រូវគោរពមានន័យថាអ្នកគោរពតាមបរិស័ទហ្នឹងត្រូវគោរពនៅក្នុងទិសខាងលើហ្នឹងគឺគោរពដោយធម៌ដែលត្រូវយកមកអនុវត្តជារៀងរាល់ថ្ងៃប្រចាំថ្ងៃនឹងឯងតែនៅក្នុងបញ្ហានេះយើងនឹងលើកយកតែទិសខាងកើតលោកសំដែងមួយហើយទិសខាងកើតនោះសោតក៏មិនបានសំដែងទាំងអស់ដែរគឺនិយាយតែទូនាទីរបស់កូនប្រុសស្រីដែលត្រូវទំនុកបំរុងទៅដល់មាតាបិតាព្រោះទិសខាងកើតនេះយើងត្រូវនិយាយទូនាទីទាំងពីរទាំងទូនាទីរបស់ម្ដាយឪពុកនិងទូនាទីរបស់កូនប្រុសស្រីតែថ្ងៃនេះយើងនិយាយតែទូនាទីរបស់កូនដែលត្រូវទំនុកបំរុងតែព្រះដែលមានរូបភាពព្រះអង្គចាត់ទុកថាជាទិសខាងកើតហើយការគោរពទិសខាងកើតនោះយើងគោរពដោយរបៀបណាព្រះរាជបុគ្គលទាំងឡាយញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទគឺលោកគោរពនៅក្នុងទិសខាងកើតនេះគឺគោរពនៅក្នុងទូនាទីរបស់ខ្លួនទូនាទីរបស់កូនប្រុសស្រីដែលថាត្រូវបដិបត្តិត្រូវគោរពចំពោះលោកអ្នកដ៏មានគុណចំពោះទិសខាងកើតនោះគឺត្រូវមានកាតព្វកិច្ច5យ៉ាងទី1ព្រះដែលមានពភិព្រះអង្គតសម្ដែងថាអាត្មាអញមានមាតាបិតាបានចិញ្ចឹមបីបាច់ថែរក្សាហើយត្រូវតែចិញ្ចឹមបីបាច់ថែរក្សាមាតាបិតាវិញអញ្ចឹងយើងដឹងហើយកាតព្វកិច្ចរបស់យើងម្ដាយឪពុកចិញ្ចឹមយើងយើងត្រូវតែចិញ្ចឹមបីបាច់ថែរក្សាគាត់វិញជាទូទៅម្ដាយឪពុកគ្រប់រូបទាំងអស់មុននឹងបានកូនមកគឺគាត់បានធ្វើពលីកម្មផ្សេងៗជាច្រើនហើយតាំងពីចាប់ដៃគ្នាជាគូស្វាមីភរិយាប្តីប្រពន្ធមករហូតដល់មានកូនថែរក្សាកូននៅក្នុងផ្ទៃរហូតដល់ប្រសូតកូនចេញមកចិញ្ចឹមបីបាច់ថ្នាក់ថ្នមថែរក្សាកូនរហូតឲ្យកូននោះមាននូវរូបរាងដល់មាននូវការស្លៀកពាក់មាននូវអវយវៈសពគ្រប់បែបយ៉ាងរហូតបានសិក្សារៀនសូត្រចិញ្ចឹមបីបាច់ថែរក្សាយើងគឺគាត់ចិញ្ចឹមចំណាយពេលវេលាចំណាយនៅធនធានចំណាយនៅថវិកាចំណាយនៅកម្លាំងញើសឈាមនឹងវាច្រើនសម្រាប់កូនប្រុសស្រីដល់ពេលកូនប្រុសស្រីវិញគឺយើងត្រូវតែបំពេញកាតព្វកិច្ចវិញគឺយើងត្រូវចិញ្ចឹមបីបាច់ថែរក្សាគាត់វិញចិញ្ចឹមបីបាច់ថែរក្សាគាត់វិញទៅតាមអ្វីដែលយើងអាចធ្វើបានគឺត្រូវតែចិញ្ចឹមមើលថែគាត់វិញចឹងទៅអញ្ចឹងបានថ្ងៃមុនយើងលើកហើយថា
mà đại phục phi nè chấm phun bún tàu mà phi nè rô nó phun chào đọc mà phi nè chấm mai âu huynh rô nè nè sập ạc kèng nâng phía chân án kênh chàng ta con con sơn nơi chung mùi mai ở nè gọt chắc chắc thì anh nát gọt nè nơi nơi mục gọt dân chân chết kèng phi nè con nơi chân ngái nát gọt chắc chắc nơi khmai chắc ta thả vập thua xí nè chứ là nơi cho mùi thế nào về mà bà thua nắng cứ là con con bay ta dụ mà phê mùi nam tới khơi nông nên chanh tới hòa linh tôi bày đọc nó cứ viên sức chanh nha ta đang tơ chất tích ăn ấy ăn từ nơi ra dân tới cứ mà ấy là nó chỉ bạp thua sọc kế nữa dân tới tại tại vì cái thằng nó sọc kế nó sọc dương vì ở đôi này đi cái này nó sọc dương mà còn trao ọt mưu thái ọt cụt cung cứ cho vài ọt miệt ấy tiệt tổ và thì đây ọt miệt là chùi tiệt tê cái này mà thân nó sụp ní tụ bây chỉ con trao khi mình ban nâu chùi muối tay kì mình rọt rọt kì chùi mình in sàn mình ấy kì chùi phía ba chùi mư chẳng tàu tầng là tụi bên khác khi mình oi con trao tụi mư phong thế này cái mình đòi tự tự đại tự trường cái phong thập bên cái thay và thập bên cái đó là cái dây thập bờ một bên cái mưu mình chia ấy con cháu cũng mưu mình chia này khi là tập thêm ấy thì mưu chia đây chẳng bên là tin đấy cái giờ cho tự đại chỉ vật một lúc kia sống khàn anh chẳng việc không có một thô bọc kế việc kinh chẳng là dương nó sốc mai dương nó sốc bà si dương nguyên cứ bà thà con cháu mình mưu mai âu tế mai âu rô nâu dàng vịt tình ni lùng mà à bà thà không biên lùi nà rọt đòi thế anh biên lùi rọt cùng thì nâu sốc nế dây dây ta ta lát có ọt thư ca ọt thư nghĩa mà khai bà lùm bầy rối nhưng mà có thư ca vì muốn mua cho ra tiết vì là con đi thay đó có mang đuôi chờ hơn tiết nên tôi còn anh chồng chỉ vượt còn một đại bài mình chọc bạch phân tiện từ lưới cầu nó có ai lâu đài này về đàm biên những người chưa đồng cát ấy cứ bệt kê thì tôi không trâu sọc phục bài vàng giờ con cháu nó có còn tại một chùi chứ à một mưu tích tuổi tờ tại nó không chụp bệnh đi mình bên tha phụ nó không phật tình xa rốt ẩm rịch đi con cháu khi ớt xa lạnh mẹ ấu đi là con cháu khác khi xa lạnh mẹ ấu khi bên tên của ẩm rịch đi là thằng ẩm rịch con chia ẩm rịch khác khi xa lạnh mẹ ấu khi nè nó hồi cái tình kia cái tình xây xây oi tình lan tình ấy mẹ ấu khi chi tiết là chứ là khi xa lạnh mẹ ấu khi cái miệt tạo miền nè là cái khoai dương chân này là khoai dương khoai của huyền chân là vì mình phục vật cọp thà sao ta tôn không ai tập ọt chứ thật sự lành mai âu chứ thật sự thì chúng ta có bị ọt thằng này đấy, chẳng vì từ lư chỉ muốn dừng dừng bị bồn từ sau này mai âu còn bàn xóm này mai âu khác còn bàn xóm bồn từ sau bị bồn bò lỗ chụp cho mùi mà đủ lỗ đọc bị còn từ sau mất các bạn mất câu lỗ bạn chụp cho mùi đang nặng viên chật thua cho mùi từ đọc bị mai âu khác thôi từ sau phơi cam à, có sau na thì mui chỉ mui sát na chẳng tới đó pi một ca mốc câu nó có viên mình men nom chấm rán câu khác ca mốc viên nom ở viên nì từ viên con khác con một là nhỉ cái này câu khác ca mốc viên nom ở chấm rán mai ở chúng ca mai ở chết ở rosi miền ban câu nó ca mốc nước mai ở nó chết ở rosi miền ban là hốt đó là ban drop sập bát rốt đom con khác thiết mai ở cùng miền tây sập bát rốt đom một ca mốc viên nì drop vào đâu ấy chấp đam rosi chết ở chong chết ở đạn chắc mình nó khơi từ đó riêng nè bề mặt hậu sốt bề mặt hậu sốt bây giờ một liếm căn nằm đường đầy đến giờ ở phục mỏng ấy hay một đó còn là bề sốt một liếm phải nằm ở phục mày giờ nằm ở phục hố hay ở phục nó cứ chư các bạn các là chủng ngư chư các bạn nó rộp sốt nằm này làm này bề nó có mưa chia đây vậy tên này nè bề nó có chia đây tao bề mặt hậu sốt cả một liếm miên nằm đường đầy hồi chơi mà đầy đến giờ từ ở phục nó bị xà ấy bán chia phim là cái trên giấy anh chắc bạn tha phải chia đại bỏ on cả mọi trên để giấy cứ miên tại bay vậy cái này miên tại chia bè mà hầu sọt nâng muối chia bè vì sầm đo nâng muối nâng chia bè sầm thọt nâng mùi cái này là tại bay chia nâng nghề là bè vì sầm đo nâng bè sầm thọt nâng cả nó cứ trên để giấy ơi nằm đài được anh giờ ơi phục chia bà mà hầu sọt là bởi vì sầm đo cả một phía tiền máy ơi tiền chẳng dễ mà lây tiếp này mà đai xưa là xây cái con mà đai nước đấy đăng là con chẳng dễ nên này
វាអច្ឆរិយៈណាអញ្ចឹងបានអ្នកចំនួនក្រោយក្រោយនេះដែលជាថាដូចជាកុហកណាបែររឿងនេះវាមានដូចយើងសពថ្ងៃគឺគង់តែមានណាអ្នកខ្លះដែលថាវាអាចធ្វើអីវាខុសពីមនុស្សធម្មតាដែលអាចធ្វើបានណាណាអញ្ចឹងចេះនិយាយពុកម្ដាយម្ដាយនេះឃើញកូនក្តាប់ដៃនៅព្រះមហាសត្វណាតែមិនទាន់ឈ្មោះមហាសត្វទេណាកាត់ងាមិនទាន់ដាក់ឈ្មោះទេសត្វតាមានឆ្នាំនោះបានឲ្យឈ្មោះមហាសត្វឃើញក្តាប់ដៃក្តាប់ដៃទៅសួរថាកូនណាដូចម៉ែណាកូនឯងក្តាប់អីនៅដៃនោះណាហើយមហាសត្វកូនង៉ែតូចហ្នឹងឆ្លើយថាអមៈអមៈមហាសត្ថៈណាថាគឺអោសត្វអ្នកម្ដាយថាអញ្ចឹងណាកម្មៈនេះជាពាក្យគ្រប់ហ្នឹងហើយគឺជាមហាជាអោសត្វអ្នកម្ដាយហើយអញ្ចឹងទៅដល់ពេលអញ្ចឹងទៅលាដៃឲ្យម្ដាយនឹងយកទៅឲ្យឪពុកនឹងឈឺអាចមានជំងឺឈឺក្បាលគណាក្បាលតាមរយគ្រូពេទ្យណាគ្រូព្យាបាលជាណារាប់ឆ្នាំមកហើយដល់ពេលដាក់យកឆ្នាំនឹងទៅដុសណាដាក់ទឹកអនាម័យណាណាមិនមែនយកទៅដុសអីព្រះព្រោះអីណាទេមិនយកទៅលាយស្អីណាទេគឺយកទៅឆ្នាំនឹងទៅដុសទៅដាក់ទឹកដាក់អីពិសាទៅក៏ជាដាក់ព្រាមជាផ្លែតមានបានមានឈ្មោះថាមហោសថហ្នឹងតែណាអីចឹងបានទេជាប់តកតងជាមួយនឹងប្រជាតិនៃព្រះបរមពោធិសត្វកូនកើតចម្រើនដល់គ្រូសាណាកើតចម្រើនដល់គ្រូសាហ្នឹងគឺចាំងកើតមកព្រាបគឺផ្ដាល់នៅអោសត់ហ្នឹងទៅដល់ឪពុកនឹងបានជាសះស្បើយហើយកូនខ្លះទៀតកើតមកក៏មិនបានផ្ដាល់ចម្រើនអីដែរកើតឲ្យវិនាសពួកម្ដាយពុកខ្លះហ្នឹងក៏ទ្រពសម្បត្តិហ្នឹងវិនាសអន្តរាយទៅហ្នឹងវាសុទ្ធសឹងតែជាប់តកតងជាមួយនឹងកម្មពីវរៈដែលយើងបានធ្វើពីមុនមកដែរនឹងមិនមែនបន្ទោសថាកូននឹងកើតមកវាសុទ្ធតែតម្រូវត្រូវបានដើរតាមគន្លងធម៌ទាំងអស់យល់ថាកូននឹងវាជាអំណរកម្មខ្លួនខ្លះក៏ជានាំឲ្យយើងចម្រើនដែរតែអ្វីដែលយើងត្រូវយល់ថាកតបកិច្ចរបស់កូនទោះបីជាកូននឹងក្នុងលក្ខណៈដែរណាក៏ដោយតែយើងត្រូវស្គាល់ថាយើងជាកូនយើងមានកតបកិច្ចរបស់យើងកតបកិច្ចរបស់កូនដែលត្រូវធ្វើចំពោះម្ដាយឪពុកវិញគឺត្រូវតែចិញ្ចឹមគាត់វិញព្រោះតែគាត់បានចិញ្ចឹមយើងបានឲ្យនៅអាយុជីវិតរបស់យើងយើងគាត់ផ្ដល់អ្វីៗសពគ្រប់បែបយ៉ាងមកឲ្យយើងហើយយើងត្រូវតែមានកតបកិច្ចមួយគឺចិញ្ចឹមបីបាច់ថែរក្សាគាត់ត្រង់ចំណុចនេះមានការលើកឡើងច្រើនថាម្ដាយឪពុកនឹងខ្លះគឺចាត់ទុកថាពួកអត់មានគុណមានអីហ្នឹងសារតែម្ដាយឪពុកខ្លះបើកើតកូនមកបោះចោលអីចឹងទៅណាគេចាត់ទុកថាកូននឹងម្ដាយឪពុកនឹងវាមានបានជាគុណជាប្រយោជន៍អីទេអ្នកខ្លះនឹងថាវានាំតែម្ដាយឪពុកនឹងសុបាយទៅជាមួយនឹងការប្រព្រឹត្តនៅតណ្ហាផ្សេងផ្សេងឲ្យបានកូនមកមិនចិញ្ចឹមឲ្យឲ្យមានគុណយ៉ាងម៉េចអ្នកខ្លះគេមកវាតម្លៃរហូតដល់មករិះគន់ដល់ពុទ្ធសាសនានេះទៅទៀតការពិតទៅជិតញោមពុទ្ធបរិស័ទយើងដឹងហើយថាគុណនឹងប្រែមកថាសេចក្តីល្អមានន័យថាសេចក្តីល្អដែលមានផ្ដល់ឲ្យគ្នាទៅវិញទៅមកការផ្ដល់ឲ្យទៅវិញទៅមកគេហៅថាជាគុណណាស់ហើយគុណណាស់នោះប្រែថាសេចក្តីល្អដល់ឪពុកម្ដាយនៃគាត់ខំពោពុះយើង10ខែគាត់បកកើតយើងមកអានេះគេឲ្យឈ្មោះថាមួយហៅតគុណដែរគឺនៅតគុណបង្កើតតែត្រង់បានចិញ្ចឹមមិនបានចិញ្ចឹមអីអានឹងវាជារឿងគុណរបស់គាត់អត់មានបានផ្ដល់នូវភាពការចិញ្ចឹមហ្នឹងទេតែយើងត្រូវគិតថាគុណមួយគឺគុណចិញ្ចឹមអត់មានតែគុណបង្កើតយើងមានជួនកាលកូនខ្លះវាយើងលើកពីខាងដើមចឹងតែវាមានកម្មចឹងតទៅពីមកកើតនៅក្នុងផ្ទៃម្ដាយហ្នឹងឪពុកនឹងមិនមានព្រំវិហារធัวកូននឹងក៏យកទៅបោះបង់ចោលរហូតកូនថាក៏ស្លាប់នៅពេលនឹងទៅក៏មានដែរអានឹងវាសារថាយើងវាអត់បានប្រព្រឹត្តបុណ្យកុសលពីមុនមកវាបានតែប៉ុណ្្នឹងឯណាក្នុងសម័យពុទ្ធកាលមានយ៉ាងនោះអត់ខ្វះទេរឿងសម័យពុទ្ធកាលកូនកើតមកនៅក្នុងតកូលនាងការស្រីការមាសឬក៏ណាស្រីការមាសហើយជីវកម្មរផុតឯនឹងគឺសិតតែ
con kia vô tập bóp băng chào là cũng nô xong ra cái này khô sạc cả sạc thay đó chẳng vì sao tập viên hai chứ ạ à? Sao tập viên hai viên phải chạy này anh ấy cầm nát bàn mà chụp bẹp vào sạc tới bàn xong lại thua nó trong cái nào á cái này và nó vẫn đang miền sạc sao phao cầm đúng không nên về thuộc phơ rừng ấy chỉ mùi nâng bộ quà đẹp miền của nó thua vì môn màu những tới thua ấy sạc sao cầm nó vẫn đang sao màu chẳng tôi chia con chắc là ai chia ta sạch tổ nó thời này cái là miền cùng nôm cung cuốn chọn pi về ria cho mùi ở bốc luôn này miền chiết bè nơi chiến nẹt thay là xa nơi bị chặt đầy nó cái này về thì chia cứ tu ăn bắt phong bị xa phong bị xa được này đã từ bị chặt đầy tới ở bản đó tập hợp chơi những gì bị xa xua lấy bà tụ ca nâng ọt bán đọc tụ nộp chương nâng tới vẻ ai tưởng là tụ nộp chương miền nâng là làng lờ và liền chặt đấy hay nẹ thay lại xa nẹ xâm hạt nâng khơi như chăng với tôi chỉ miền chất cầm nông cầm cồn như này chăng khăn mô bộ bạ mô bộ bạ chụt cái nâng à nâng viên ta chất dương về chọn hạt thiệt chia bạc máu về chuộm chẳng này mà sân chia chất chia tân là hay phép tới ọt ấy thì nâng thà từ tam cam rồi bắt sát từng lại nâng chân tới cũng sẽ bắt đầu vô ọt khơi vô rồi bị kết ạc lại nâng ọt khơi rồi tới chìa miền cùng nung cung cuốn tháng chứ mà anh bạn lạc rồi riêng lạc sở riêng nè anh nâng thua tốt dẫn đến những này chứ mươi bắt đầu chìa nâng chân tới rồi tới chìa miền lô hạt báo còn là mà hai xây nâng miền bà cô chia ta sở tốt nâng cứ còn việc tranh cốt ở bên trong ăn rồi tranh xoài rồi mà chu rồi ấy đấy này tranh cồn khmá cứ phở học mà chu hay lúc ta xuất tây sơn á ta miền này lá tranh cốt xì đầy ăn lúc chơi rồi nó khơi tàu hải sấy tranh cốt chăm sao chiêm mà hải sấy á này xà mày về không ăn trộm á nữa cái này sơn á không ăn trộm để thằng mình hiền tạm đôi chỉ về sẽ hai pê là ngày ở trom mà lang nhớ cô mà hiện tới bạn prayer chia sú ta hạt ấy bạn chia rèn cài đôi chỉ slay sự sáng sai ở hiện tới hiện bạn đi bộ đạp tam năm nay tại thách tranh của trang soi chiêm bỏ press và mày bạn đừng rừng tới prayer chia lục chất lõ lục cái làm bay côn nè làm bay côn làm bay mà hãy xây thì chẳng bà ta chẳng xoay chiếm chẳng vô bộ hoa nó vô bà khăn nâng à đây luôn ấy dùm rõ chiếm ở mà hãy xây nâng xoay ta là về bàn chiếm xoay tứ mục mất xa xa về nhân tư chẳng rồi đối chẳng nó bị ai hát mà chẳng nữa là hiện vô sự kết bình định mở tới người ta vô nam miền cột nữa miền hát ấy nó hơi trừ sự kết bình định mở phong này hiện vô phát trọng tranh tôn nó có trâu cao mà chu từ là cái trâu cao chu cái cái này là nó này tới bạn chung lên ấy như thế chứ là tới chứ đôi chỉ miền group sắp bạn yang như nhiều mà nó lơ phèn đây chứ nó lơ chẳng ai nhích chóp cái tôn cho mối bệnh hà cô nâng chẳng ai chứ mình bên tha mặt đa dù phúc này còn bằng cơ thơi bọc bằng côn chó vì sao ta ọt hay ọt bạch chay thì sao ta bởi miền hai miền hall miền bị cháy nói chung tạ tay mô ở vì bà sọp chẳng trong một nụ rộp liên nẹ tiết kỳ cao mô mấy cùng mình chụp bà sọp cho mùi mà đai ở phục vô tập bọc bóng cháu mấy cùng biên tâm một nụ phổ man tích tụi nâng trâu bàn ở phục mà đai bọc bóng cháu anh nâng vì sao tập bên hai đôi chì khô sẽ cả sẽ thầy chẳng ạ đại khô sẽ cả sẽ thầy nâng tập bông lấy hay tập kịp bọc bóng cháu nó đi xa tài cao phía tây tạ nó còn bọc bóng cháu đại nè có cô còn vì nè có quân đang cô cho cô lá được thuyền bị chừng phong hot phong ọt phong lang phong bắt cô chào lần bỏ bắt đòn có quân rút từ rơi quân rút từ rơi chừng mơ cô bắt đòn tiếp bỏ thì lùi lùi vào lòng lóc bắt cô chào bạn có quân từ tiền từ mơ rồi hốt đau cô nó slap bạn từ hay chắc là cam đang ngại vì ở phong là tụi bây chỉ còn quạt bàn từ cao chi sơn nọ hay office nọ đang bàn thư bọn thư của sau thì môn bệnh phải chơi gặp bột tất cả nông thang xu hai và đại sản thịt ở vinh mà cả một đồ quýnh cứ cả nông thang cô này sẽ càng bị năng
chắc là sợi cam với chị tu tới là cái ban côn sấy cái tục và thằng côn pro khiêm tục cái bọt sau được ai ta cái bọt sau từ tái việc phop sầm nang này bôn của só để quạt bàn xong bàn thừa bị buồn một phong có việc chuốc cho môi nắng mẹ để rơi cho tớ nó bị chất thô là tiền nè nhạc lá rơi cho tớ nó kì cho chất thô nó chui trong là hốt đọc đánh play tinh câu nâng là hốt đo ban sẽ thay nó tinh vô tình trong tiền đấy, hay sẽ thay nó con phong xâm lạp của mà bom xâm lạp tiền nó chỉ vật phật tớ ban khai thì sẽ thay nâng hãy chắc nó cứ trong cái chuyện hạ bốn của sao để luôn ban thôi hai vì tay chui dưới là ban sọc chúng bạn phải sắm mà sắm phốt bỏ ta sắm đây ta sốt khó mọi nhà sắc của chị giàu đi thật muốn để bạn thu hai đồng mình đâu mà nó sẽ cái sốt nâng hay bây giờ bạn thu nó bác vì nó một tục chẳng chắc vì ở miền ấy thà nó tục là dạng đi dạng đưa thích vì sao ta xoay từ đòi cầm bây giờ bạn sang cũng ọt anh chẳng chẳng dây tha không sẽ càng sẽ thấy vì để có bạn khai thì chỉ sẽ thấy ní có một men cả mình men và để sân thị một trong tập cô sẽ thay nâng phim này cứ cần được trong tập cô xây ca miền để kịp bỏ bong cho nó thì hãy mang file cho thấy nó bị xa tại bàn này này ca ở bàn này nó bật cao cháu hết ở bàn mùa của cô xâm lạp rồi này bàn bật sau là chủ chỉ vật nâng ôi chụp cho môi đẹp thô này ai chẳng tiền kia được dùng một trăm tiền anh chẳng khao thật quân nâng cứ đâu tập miên quân chẳng bật ai nó cứ miên quân với thật quân bằng ca quân ôi cầm nào dừng tại quân trình trông với cứ vì ở miền tại một con pro cứ trâu tại đăng côn con chẳng ấy trâu tại nó khơi mà thay dương ai rồi chụp mà tia chỉ môi nâng mà đai ở phục mà cái bao dương con trao pro sấy nó có bay chui thằng nó còn prong chui con chẳng này là chui mưa thay con chẳng tâm thay dương như miền chỉ vật ruột nữ ban để xa con ban đo cầm nát ao hơi là chừng dạng ná coi dương cù kịch bị chà ná đài hay đó là pil môi tiết cái ao chung thật quân đái quân chỉ chấm nó có rồi mê ban côn nâng vị trí ra ban bọn cửa gió chất là sao còn bạn chậm bị mạch chắc bị khá kỳ xua thà nhóm cao mô sau ban đầu chỉ mua ở phục mà đáy nó cũng mà đáy ban tích nó chỉ mua đường dây nó chỉ mua ta nâng ban trao nó chỉ mua dây chỉ mua ta là hốt ta số thả mùi nát ban bọn sơn chiêng mùi nát miên cun sơn chiêng chẳng trong bà chạy phép thác cun nâng tay mà thật sự đây là o nâng anh và nâu chỉ mùi dây dây phát đo dịch đây là o sơn chiêng vậy nữa chỉ nhận thôi quân của bộ dương ban trường riêng này và tao tham cho mùi mặt đai mình sau ban một pin thạ thon và có đầy prom hiệp thố chân mặt đai ở phục nó có về miên quân nó về tiền riêng này nó về kết tài chân kết tài tam than nâng men hiện dùng là cả tam mặt đai nó quân đập pi ở phục quân một hơi mùi thế này mặt đai quân đập pi ở phục quân một hơi mùi rồi hốt đập pi hôm mai thập bùa nên bùa song quân mặt đai bùa phật bùa song quân ở phục ấy nô tại các bất bệ đại miên phổ của ông bạn sầm đại thành chẳng tê các quân mà đại quân nộp phục đấy cứ là sai từ đó dịch đây là ó mùi ná bàn thử áo cho đàn chiêng là nó cứ miên quân chờ chiêng này chắc tập tự tôn chỉ mùi nâng bàn nhà hà thì mùi cứ côn pro sấy tao ta chỉ chăm có hoạt vinh tuy được có bàn phát đo nở về với sập thuộc bài giang chăm dưỡng dương tao ta chỉ chăm bị bách thay được xa cột cái tí pí cứ bệ đại miên phổ của ông ta sầm đại thật côn pro sấy tôi chui thư ca nghỉ ở miền đa bị đà chẳng miền đa bị đà con vừa càng nghe ấy muối cả trâu ca dương ở chuối dương chuối càng nghe con chuối ở hàng pi mặt tập hiệp cầm lăng cai cầm lăng chất đòi mình ruồng ri dương chuối càng nghe con chẳng ạ bên có trâu ca dương chuối càng nghe đi dương cai rồi chuối thứ càng nghe nó dương cai nó vô lên che nó vô lên cho nó vô lên phía cháu vừa phịch mai phịch ơn lịch tập và cách luôn có huyền mình xong cú đài anh chẳng gì chuyện pê la tầm nê nắng dương mơ mưa thay quát và chui thứ cái càng nghe quát tí mấy cứ luôn ơi đồng con vùng tập cô lắm phải bàn là o rồi đồng con được nông vùng tập cô lấy như những đăng hai tha phục mặt đáy này quát miền ở vùng tập cô quát vùng cô vùng cô quát mà chung tôi có vùng tổ cô quát thật nọc nông tổ than bài na cả đói thì những chui lực đồng cao vùng tổ cô bỏ quát nắng ao ban đồng ngọt đom ban cung phu và vùng tổ cô quát chỉ nhẹ của rốt bạn bị bắt nơi của Phật Sa Sa cái những chui thay tuồng nơi vùng tổ cô bỏ dương ní ao
thật thế cùng vùng nào chỉ vùng tụ cô là o cái tham miền bụi miền bố á là miền bụi bố của mọi con cháu các lá ọt vì đà từ nào một nà ấy mà thằng sụp mai dương quýnh mà thằng từ nào một nà khuyên gì khuyên ta ấy chắc chắc ấy nó một sâu cổ rụp sâu ọt tùn chùm mùi quát khuyên quát hay rương và người cái tay mình lược đầy chùm biếp xua biệt mụ nâu có ba đó mụ chùm mơ có điều mình điều trò mà câu nâng tới điều đó bùi tiệt cồn bị nạ ọt miền bùi ọt miền bầu chân tờ nè đi là sọc khúc bài dạy à mình chẳng thấy trên cua thai là xa nấu vương tập cô bỏ dương ní ai thắt nực nông vương tập cô là ồ nè bà thà tập cô nông hiệp chìa ịt ra chun thì thư khuôn dương dàng mách nhau vì khai thế chìa cô nè là ồ chui thai là xa cun đầm lay rồi bỏ học bục bà đài mà đọc nông hiệp chìa mà hạc sát cái dương thai là xa đi xâm bạc bỏ dương tập nộp kệ để ra mì diệt bỏ dư nó ở biểu xong rôm chỉ mùi nâng vùng tổ câu lấy sai mà hạc sạp là bà thả Israel lại chốn nhân thuy giống mấy ông xong rôm men an các luôn ấy Âu Anh rồi trái Âu Anh ấy đóm Âu Anh ốc nhá hiện đấy thử ấy có bán đấy chọn từ cặp chọn từ vay chọn từ từ tiền từ ba một lục sức nên là có ban tam chất tam ấy nó nâng men xuống thật chui thay là sao vùng tổ cô ông mai thế bài chia tâu chọn phần lịch vùng tổ cô là vinh chọn phần lịch vùng tổ cô mai ông luôn ai là vinh hãy chẳng bắt thao vùng tổ cô dương cung phố dương cú thư luôn bỏ dương nữa ở việc cung phố này là bằng mai tham mấy cái thang ông sạ bầy và bùn sạ bùn côn sạ phám á là ông nó miên tập đã trong tập sạ bầy vậy tập về và bùn mình nhá sạ là bùn rồi làng mười sợ là buồn bạch việt nam ta là ở đây thùng mong hàng vàng vòng đọc bị đo côn mến xạ buồn đấy đó là đọc pram hỏi chẳng tư nào lên khai ra là dưỡng vừa cùng không ai dưỡng côn là sợ ta côn rộn trầy chỗ là tiết sợ ta côn mì bọ mì xung thú mà đọc bị miền bánh hàng ngày muốn nó khứ bánh gặp lương tiền được cả đá thì cổng phá ờ bánh gặp lương bánh ấy xua cho xua lắm ta côn sợ ta nẹ thùng chẳng như thật nước ấy là quật hai tôm ở vùng tổ cô bỏ con ở vùng phố nó với ón đôi dù tôi cái sao rồi tôi cô là đi cô là nó vừa thua luôn nó ập một chút rồi hốt đó về khác ở kia ai đang tụm lẹ một đồng này cô là một đồng này ở phục bọc luôn nó trên nhầm pi càng nghe thật tiết tại sao tại luôn nó ấy mình bán chui thay để xa vùng tổ cô nó lại bán vùng phố và ba đồ đỏ anh chẳng bảo bạn cần được nông vùng tập cô là o hai nhiệt nhôm một bồi sát cô tập sợi tập o dụ chun tập o bạn cần được nông vùng tập cô là bạn cùng phù mà đồng đom hai cua nè tại prai chỉ vật bọc luôn ấy ao thay thô rồi xong tại nông phui vùng vùng tập cô nâng vía là o cua nè tại prai chỉ vật nâng phòng phẳng prai sắp xa điện sốt nơi chấm này bị chia sẻ รูทายยังกึดมือทานนากุดไปยังยังจะสกเกนได้พี่ฮะคือข้อให้ที่อัดเอาโดยสกเยอะสกเกนได้กี่กึดตัวพิสมัติตัวพิบยังกึดทานนองสกเยอะที่ท่อมาได้จะตู้เต๋อแต่มันก็ใส่ยังไงถ้าก็โกลยืนสลับปะโยสลับปะนี่ไอ้เนี่ยอาตะโกลรอนตรีโยรอนตรีนี่กี้โกลเนี่ยใส่โยเนี่ยใส่นั่นแต่มันก็ใจยังแต่ก็พูดมีมีอะไรตัวใดแม่นยังยังกึดมือทานว่าตะโกลเนี่ยก็โมนองตะโกลตะโกลตะโกนเนี่ยทุ่มมีนกกาเชอร์นะสำหรับศึกษาเรียนสูตรให้สำหรับช่วยก่อสร้างอภิวัตปฏิจจิตติเตียนตะโกนเนี่ยใส่เนี่ยโตเนี่ยตายเนี่ยกรีเนี่ยกรอยนี่ตื่นนะตื่นเรียนมาถึงจบนะตีดอกปีพอนะตัวเธอการรู้จักเอาให้นั่งยังตัวไอ้อภิวัตปฏิจจิตยังเช่นที่ไปยืมบ้านกับดอกน้องตะโกนดอกพวงพวงหายกูนะไทยจะสร้างวงตะโกนนั้นออยบ้านดงกดอมบ้านต่อผมปลาอติปุลระบบปุกระบบมาได้นั่นติดจวนติดจุนติดจวนเนี่ยตุนสาวยังกูน่าแต่ฟื้นยังไม่ไอตุนพลุนคือยังไม่เอาบ้านฝึกเรื่องสมรรถภาพพลุนไอเอาแบบมีสมรรถภาพดำใบปะโตวงตะโกนนั่งในบ้านคงปุถ้าไปยื่นจองในบ้านวงตะโกนนั่งคงปุลูกตาน่าแต่ยื่นนั่งมีมีสมรรถภาพทุกคนได้นะโดยnực nồng thả rọt làm vậy nhưng mình luộc rồi tập bị dụ bút
ông bọc chân đập dụng của mình thuộc thừa chi một thiên thuộc ở đây là xa rọt ẩm lệch nâng hãy đọc bị trong khói quát nên là riêng là sốt cái mình trong này đang chụp bác lô cái trông trông một cái đọc bị trong khói quát chụp chi một thiên thuộc ở đây tiệt cồn nâng anh chẳng mình đây tha khi ọt pra gặp này ông bọc kì thế khi ọt pra gặp này ông bọc kì từ chi chôn thì khi phong prang bạc đi bạc luôn khi nhận mấy hồi lỡ thay ra sang vùng tự cầu khi nâng hốt đó mình ca tục chất ông bí từ chi chôn rồi bọc nó được quát bàn cho nó đọc biển nạp tiệt nâng cho tiện tôn chỉ mỗi ca thay ra xa quân đồng lây vùng tự cô lên lại bàn lọ thầy mũi tiết chứ chúng nói tìm muốn thật bạn đi mặt hồi xóm cua không ca tu nếu trọc một đọ thì dạy chàng phải đẹp chiếm mỹ thật khu bạn đi mặt luôn nhiều mấy ơi xóm cua tu dấu nếu trọc xóm bạc nếu sống đi tam sẽ đạp lứ và đài ở phúc vì để còn miền trọc xóm bạc hơi và còn để tiền họ ta còn chụp còn chụp được làm đây còn miền dùng ngư cái đấy ta còn ti ơi bình nát bình đắng ấy ta kiểu ti nó ta là ca nó ấy trong trâu ta ta là ca kiểu ti ơi mê thử vi tôi luôn là miền mê thử vi miền ấy chẳng tất kỳ kiểu ti sụt ở ở trong sáu ta côn bón hay chẳng côn bón ta là tua ta ngon ấy thì ở côn bón ta là tua ta ta côn là còn cá cật bồ đề cha trong sáu bát nó ta ở nhập xíng hay chẳng như chỉ cái tháp và cái chỉ sụt bọc quạ nè chẳng nó không sao mày cao nó không bật tiền đi con chân này mày có bật tiền đi thì chắc cái ai cột bong đọc sầm mặt cái ai cột bong này tại nó không sọc dương mình có đôi khi nè mình thả ọt nó sọc dương mai dương nó có đôi khi này hay vì chỉ ra nửa tiền mình đây thả phụng một đáy vì được gọi riêng trong cồn có miền cụ sở cổ hơi có tên để chạy trộm ảo ảnh tụi bây giờ tích cái đó chơn cái đó con khắc của man style mùi thôi con khắc của man nở tia thôi con khắc của man miền mà chi phi chi chăng tờ anh chẳng thế con trao pro xây hạ thật tu trọc sầm bạc ní tu thật tu trọc sầm bạc của nó đau ý lỡ mình đây thầy dương cho trọc sầm bạc của nó vào prang prang nở khăn ông mục rộp bò nà mùi làm bây trình châm chỉ vứt rồi hốt đau ôi mục rộp bò bỏ dương trọc sầm bạc của nó thật thê cùng vung to con to cháu rứa có ao trộm sầm bạn nên vì đi chùm răng to từ một tiền mình có chạy trộm ao giờ từ lên là bay thế anh đang mình chút hai trên đây tôi tua một đọt là xóm cua thế rồi tôi chạy trộm ao tiếp từ lên là bay chỗ casino chỗ lấy tao ở hà linh và với chạy mai tiền những trò vay đang được ăn xong cua được ao thế cho như tôi luôn chẳng mấy ở lỗ thay được sao trộm sầm bạn có ao thật thế ở cùng vùng anh nói chút thời gian bạn tạm bị bạn bạn cua rúp nó từ khẳng cao cứ gồm miền đá bày đà lo chùm nó trong cao để con bó xây trâu thuở cứ bị để con sạp tớ con bó xây nó mình gặp tập bằng cách mới cứ thuở bốn thuở bốn là từ khẩu xoa chùn từ con chỉ bản nạ cách cái đây chỉ tệ cái nạ nộp tiên bởi ngày mà rồi thay cho đám nó thật tam xa xa nạ vị thi để dương bàn bộ phân bàn bộ bình thuở nâng chẳng con bó xây mình gặp tập bằng cách chắc ạ chỉ tu tơ mà đai ở phúc và tha chun chết mai dương với cọp thầy chẳng hạn cọp thầy khai ta ọt côn ọt trao ngọc tơ bằng việt nam thứ bốn ao ấy nhắc thầy cùi sầm bay nha chẳng tế có trong bàn chẳng hạn chẳng côn pro sấy cái cua kết cua bị chà ná đá tha thì ọt bị cốt thì dương trâu ta thứ bốn này cốt là thứ chia và đã kịch cái cốt đẹp trong nơi xã sao cốt hoặc hội đọc thứ bốn tiện cái nàng đầu của tiên đầu tư của sao lại cốt นั่นคือเชื่อผมนองปัตนาหรือว่ามาได้พวกกรุบรูปมาได้พวกกรุบรูปก็มีผมนองปัตนาปรามยางนั่งไอ้ทุ่มนั่งไอ้แต่ผมนองปัตนาตีมวยหรือว่าพวกมาได้คือก็จังบานโกนให้พี่เด็กก็จะเต้าโกนนั่งจำก่อนวิ่งตีปีก็จังไอ้โกนนั่งจมโนดไอ้เชิงก่อนตีใบจังไอ้โกนนั่งช่วยไทยหรือสร้างวงตะโกนก่อนมีในทางพวกมาได้นะก็เดินพวกมาได้จังบานไทยหรือสร้างวงตะโกนก่อนประธานเราสก chân cái đó nó sụp như ấy giờ mấy đằng đấy nó sụp chân mà thằng tao cô khi khang ấy tao cô tao tao là hô được không đừng có man tao no đây thằng nó sụp khỏe chứ thằng mà tao no nó chẳng đặt vào đây cô dừng cho chị ta trong một chị ta là vì chị ta ở vì ta tức miền ở phụ đi miền cồn mó cồn còn nó còn miền trào tiền mó bây giờ thằng ở phụ bà thì đây chứ thằng ta nó bạt bà thì đây chứ thằng no nó vừa việc đặt mà tần nò tại vì thà tạc cồn thì thằng say chân với nhũ và thà cồn thằng
ទៅគូខាងអីវាគូចិនគូឈើនពេកចឹងទៅគូគេរាប់តំណចឹងមកវាតជាប់ចឹងមកខ្សែជូជូហ្នឹងខ្សែជូជូខ្សែផ្អែមផ្អែមហ្នឹងចឹងវារាប់តំណចឹងគេតវងតកូលរបស់គេចឹងបានដល់សុកចិនគេចង់បានកូនប្រុសឈើនជាងនៅថាតបអស់ថាសម័យពីមុនគេកំណត់ច្បាប់ឲ្យមានកូនតមួយឯងដល់ឥឡូវថាប្រហែលកូនប្រុសគេចង់បានកូនថាកូនស្រីមួយគេអាចឲ្យរកគុណមួយទៀត បានប្រុសបីតវងតកូលរបស់គេណាចឹងជាប់តកតងបញ្ហាទី3ហ្នឹងគឺម្ដាយឪពុកគាត់មានបំណងប្រាថ្នាចង់ឲ្យកូនប្រុសស្រីហ្នឹងបន្តវងតកូលគាត់ហើយបំណងប្រាថ្នាមួយទៀតគឺគាត់នឹងចង់បានឲ្យកូនប្រុសស្រីហ្នឹងជួយស្នងនៅមរតកបស់គាត់ហើយគាត់មានហើយហ្នឹងឲ្យកូនប្រុសស្រីហ្នឹងជួយស្នងនៅមរតកបស់គាត់ហើយយកទៅប្រើប្រាស់នៅទ្រព្យសម្បត្តិរបស់ឯង ແລະដល់ចំណុចចុងក្រោយពេលដែលគាត់ស្លាប់ទៅគឺគាត់មានបំណងប្រាថ្នាចង់ឲ្យកូនទៅធ្វើបុណ្យទៅគាត់ហើយលោកគាត់ឃ្លាំងឃ្លាត់សតិណាមួយព្រោះតែការប្រព្រឹត្តនៅកាយកម្មវិជ័យកម្មមនោកម្មមិនសមរម្យដោយហេតុណានីមួយនោះគឺគាត់សង្ឃឹមកូនប្រុសស្រីនឹងអាចជួយធ្វើបុណ្យទេកណានុពទានទៅទិសកសលទៅហើយលោកគាត់បានទទួលភាពផលនឹងបានរួចចាក់ផុតទីដល់ផោកទៀបដល់ផោកដែរ ពេលសាមណេរនិមន្តឯកូនប្រុសស្រីបានបំពេញបានធ្វើឲ្យនឹងនេះគឺជាបំណងប្រាថ្នារបស់ឪពុកម្តាយហើយក៏ជាកតព្វកិច្ចរបស់កូនត្រូវតែធ្វើតបស្នងសងទៅតាមបំណងប្រាថ្នារបស់គាត់ដែរអញ្ចឹងបើកូនចៅប្រុសស្រីធ្វើនៅកតព្វកិច្ចទាំង 5 នេះព្រះដ៏មានពិភពបងចាត់ទុកថាបានគោរពហើយនៅក្នុងទិសខាងកើតហើយព្រះរាជបុគ្គលទាំងឡាយលោកបានបំពេញក៏បានធ្វើ នៅការគោរពបដិបត្តិនៅទីខាងកើតនឹងដោយប្រការយ៉ាងឯងខ្ញុំថាចូលរួមប៉ុណ្ណេះគីនព្រះអង្គគ្រូផ្ទៃពធយយ៉ាងណាទៀតក៏សូមនិមន្តទៀតគណៈទៀនសូមអរគុណអរគុណណាខ្ញុំចាស់ឥឡូវយើងបានមួយម៉ោងដល់ 8 នៃទិសទាំង 6របស់ប្រគុនចាស់សង្ខៈបណិតោហើយយើងបានលើកយកតែចំណុចមួយទេថ្ងៃនេះគឺតកតងនឹងទិសខាងកើតក៏នៅក្នុងនេះដែរភាវៈជាកូនក៏នៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសក្នុងភាសាអង់គ្លេសទៀតហ្នឹងហើយញាតិញោមស្ដាប់ខ្មែរបានស្ដាប់អង់គ្លេសម្ដងញោម Young man, does the noble disciple protect the sick direction? Chang the JMP Bora, Rikosa Tray, Najikon, Group Group Nanku Tray Group Naknuntuk, Yang Pramui, for disciple protect the sick direction. The sick direction should be. Should be noun ទឹកទាំង 6 ហ្នឹងគឺ ទី 1 mother and father as they is ណាបើន័យថាឪពុកម្តាយមិនញាយប្រែទេញាតិញោមដឹងហ្នឹងណា mother and father as they is teacher as the south spouse and family as the west Friend and colleague as the north, worker and servant as the lower direction, and architect and Brahman as the upper direction. Nâng cư chia áp tần nây nây tức tiền pramui, đại phía xa ông khlê nâng kê bọ prai màu chăng nhật nhóm. Mother and father as the is. Today we talking about the mother and father as the is. What should children to do? Respect the is as mother and father. In five ways should
mother and father as the Eastern direction be respected by a child, by a child. One, I will support them who supported me. Con pro srei nung ko bai picharana. All child, all children should be thinking. Yeah. Your parent support them. You must be support. Yeah, support, support a parent back. Second, I will do my duty to them. Cứ đa tu nà ti chìa cô nâng cứ trai cổ rụp nà khổng tu nà ti chìa cô nâng trai thua ếch lạc. Nà khổng phê xa thua nâng cứ thả chùi càng nghe con. Các bạn còn chả chùi càng nghe. Nhưng bạn nà thua phía tư xế nâng thả help to steer some work. Mình chui chạy đúng lấy ca nghe khlắc khlắc. Để phục một ai thở. Còn chạy hai một ai thở bán nhưng ta chui. And third, I will maintain the family lineage and tradition. Còn bảo sấy có bay tăng chất. Thả chiến nẹ xa. Thầy đã xa tầm nò văn tạc cô tạm bảo vệ nây trong cửu xa nâng ở bàn lọ bàn mất chặt. Fourth, I will be worthy of my inheritance. Thầy tổ prết ế đại dạp bọt dàng mách ở xóm cú trên nẹ tổ tù mô rạc đọc. Thầy mai ơn nâng. Quật áo ý từ thua dân mạch từ thua khuôn dân mạch rư cực khuôn ta một chút mục mai ơ hấy thua chìa lọ thua chìa dục chất tục đạ mau cho bạch tay cho bạch chương dây rương à rương nâng cư miền rương priêm nẹ miền côn buôn nẹ nâng côn chà côn pro côn xuất tập pro nâng mập tiệt quạt mập buộc quạt nâng côn máu pro thằng ơ hay miền bà nâng bà mát được chìa bạch sập cao bạch sập cao bạch sập bạch sập bạch sập bạch sập bạch sập còn chìa sẽ thay bọt nơi sốc cho nó bọt này đập về miền côn máu đập về côn nâng cơ lọ ở tới rô bộ quần ôi mà nét mùi mà nét mùi hãy chạy xâm bạch nâng ôi mà con nâng mà được chia phần bay mơn cả phần nãy như vậy này chạy được chia chia mà đẹp mà mơn đẹp mà nó buồn cái này chạy ơi mà đẹp thật thà thằng bát sập nếu phần bay chạy ơi mà đẹp cho chị thà bát sập mơn nhá phải sập mơn chạy ơi đẹp mà mơn đẹp mà đẹp mà mơn là sợ buồn sợ buồn nó còn tục buồn còn chạy nhiều na miền lười tràn mơn ấy chạy cồn tới bay chạy còn rừng bay chạy rừng ao trộm đấy tam cả sắc xa được bờ nè miền bọt bị sao nông cù xá nè thì thà bà dương chạy thao ấy cứ tới tục luôn ai phò nè cùng kết đấy đôi sẽ thấy này mà dây rừng priem tại miền côn buồn nè này nè chạy ở côn ó cất tục tả cất tục nè sai sập cao thắt tay chân nè tục prạ nó bẹt cả đá ở côn nó mà nè mà chậm lại buồn chậm tay nè hay đập bê du nơi bên nhà đây bộ quân nè nâng tới bộ quân nâng chứ slap từ slap tới quân nơi buồn mai nè pro cả buồn mai dễ nhổ chẳng window sậy nè nè hai mày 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 nhật nhậu bóc hai pua mày chẳng cần nơi pua mày miền prạ trộm sầm bát nâng trà hai đầu bê côn bờ xa côn kiểm soát côn bờ xa sấy đi côn bóc đôi mày sao mà này côn xa sấy bóc nâng lạnh bọc quấn click mày ơi này
chẳng tới có kết cái này ta ai nhớ ở phục nhớ nó sao lui vẽ cái nào tiền bây giờ kết mấy bà con vô phục quân kết này là bà quật vô phục quân tiết quật miền côn quật ao trọp nướng từng côn à nướng tràn dương dương thì đó kết mấy tới dân chắc miền là dân từ vô chặt quật nữa hay xong mà quật chạy dương á dân trong quá tâm quật chấm à mình bốn kết dân này dân tới thôi thì vô chặt từ đạo viên kia còn buồn nè nè còn bò nó cái từ mà tết nó về nè buồn nè dân tạ đấy ngày vì ngày mà nè dân từ vì ngày mà nè miền mà hô miền tức đây tức từ chạy từ là cho bạch tay cho bạch chân ấy thôi mà ngày vì ngày tuần dây ấy đấy từ thọ mà là đọc về mơ là phục lại phục nó liên tục chất chập làm gì phục phục nơi tro buồn chùm này tiệt nó tục thở ấy ở con từng ăn máu 200 con nó từng niên trăm ăn sạp ừ nâng ngày con buồn nẹt trăm rồi mấy ừ nâng ngày tro nó ăn con từ chạy từ nâng ngày thầy phục cả căn để cha na bạn là hai bạn thở ấy để chẳng thầy phục nó mơ khơi con từ vẫn nặng nề tha để xa bực là nghe tức ai tức là che ai những đấy có tục chặt ơi tục chặt pro mình nấp xem tha à, sạch ai xem ai nhé nó được hơi là côn luôn ấy vì em ấy thế chẳng thể có tục chặt tới có ai ở linh tham mà giờ này mình nhận tiền thầy côn côn đâu phải ban ban trong sự bắt ở phục ở tới đó nè rồi là thuê càng nghe lọt đồ nữa miễn nực ở phục ấy thế miễn tự ăn ấy đạn tịnh phục nó còn đạch dày tử nâng ai đạch dày ấy nó khơi thả nâng ai côn côn cái bàn sàn là giá ấy thả bàn trọp sầm bạc nó kia nâng thả sàn châm chẳng tổ côn sân tổ côn bong tại chẳng cái ai nơi ta mặt ngày bị ngày đọc về đây từ thuê cả bạn côn và xa nó chết thành dây lũ lũ dây lũ dây châm mà dây châm phục đôi chị mơ khơi tại tia nhom nó ngay tia côn và toab nó đôi chiều mình mơ khơi ngay rồi bắt chạy mà khỉ ấy mà nói tập tia nằng vậy phía xa nó cứ phía xa đây thì chẳng đành chạy nhà nhôm nhôm prom rồi chặt chặt ấy nó tại đằng á cả nhà tự chụp côn tập tia ấy là kiện dây tiện nó cứ thì chẳng đành dừng chạy nhà chúng chẳng dừng nơi chúng mua vậy và dừng cha dừng cha chẳng cứ tự bây giờ từ con từ tiệc con tỷ pi con dây chăng con tỷ bay dây chăng con tỷ buôn dây chăng à luôn ai cha có việc nâng hai chăng thầm ra đây ta chạy tới à trộm ở sầm bát ta xong tiền kê tới chụp bè nực khơi chạy nực khơi đó bè đấy từ đó chụp vợ chụp vá nhận nhiều clip hết ra nên đấy rồi không ai tập chụp đấy rồi về ọt thầy nâng tới rồi em bán nó khơi châu vọt rồi lộ bạn lộ chùi này nào ấy là được bạn lùi bạn ấy chỉ làn chiếc mô tô tổ lọc tức sọc nào thì mình khơi trả nó cũng chả mình chụp đấy này nằm cái này chụp trả nó à chỗ tạm cột là về xu tới tha mau bị thôi ca nó sọc thay mau bị ấy nâng nâng tha ọt lùi cả thầy chẳng tương mơ tới tôi chia sẻ về của anh ạ chẳng chẳng cho nên là chẳng lực lang tiện tông rừng để thà để con prostrate để cái thà I will be worthy of my inheritance này cái thà tại thuê ở nhà bạn những mấy ở xóm rúng tổ tu lên mồ rộng đạ để phụ mặt ai ao ấy này cứ mình thuê lo cho bố tại mốc bàn lùi cả ở hơi bài con đã phụ mặt ai mình đầy rộng mình chăm thà xa qua tê và càng là dân thuê chẳng chúng ta chỉ côn à cả từ nhu côn mình là o tụ bây giờ bàn trọp nâng từ rosi rồi nữ có ở bàn chậm ra này từ cái đại cái hai đại sa ấy đại sa dưng mình có rút nông phía đấy để chuyển đấy thay đại sa phục một đại nè hay the last number five I will make donation on behalf of that ancestor
nè bắt đầu bị ốc mật ai slap tới nè con prostate miền tu nè ti chong cày ở miền ai chun đầm nai quạt thế cứ tại thưa bon cổ sáo nè ở tư cổ sáo chun quạt nè bà nhật nhồi thưa bon tịch thưa bon chân thưa bon tội thưa bon thông group ti còn lại những dân tư nước là lớp đó ốc mật ai đã slap tới nè quạt bàn sáu bài đi đi tới on một nè bon cổ sáo nè phong. So, this is the teaching of the Buddha. This is the Buddha said. Nè, kia, Phật Đại Đại Ca đã phát sanh sanh Phật nước Phật sanh đại. Nên chẳng ao quân nhiệt nhôm bằng quân bồ tát bản năng cho. Lấy có làm bom sam cú đào ca bồi liên năng mình chập nơi ca bồi dạy về thọ nơi không được trải nè. Nè khóc con mà đại bên đó dùng tiền mẹ ta khăn tay ở phây tô nè đó nhau cần đặt mà phép tiền phí và ấn nè đại bỏ dài được lòng ngày nay dừng lực dục chùm nội muối cứ để tôn nâng ca cổ rút được lòng tức hàng ca tức hàng ca cứ chia tức đá tầm nang ói miệt đá bày đà ở phục mặt đài đại con bậc thầy cột rụp nâng tay cột rụp nâng bàn chúng mót thầy dân cột rụp nâng nằm tư thằng cá bật bật cát mình bật lùm lăng ao ngợp thoáng cung ngày ra đây nâng rừng thoáng cung ngày ra đây dân mấy mấy anh chia rừng rồi bắt nẹt ở tây sến và ta bậc sama samput bằng bằng riêng cứ ao dân pro tế bắt ao dân phơ tu nẹt tí chia con là ó rap hỏi phục một ai nước bạn sẽ bài chất định để chặt và chẳng có một bọn của sao cục giáng và kênh cả nạc cục ăn nhiệt nhiều cục rốt bạn sẽ đầy sắp đầy chấm rán xôm ác nằm bố tên đi xa tục khá bát ta chân nếp tục khá phê giá bát ta chân nếp phê giá sao khá bát ta chân nếp sao khá hôn tục xa phê phê bát nế nó sắp tăng lại tăng phù đại đạo hơi nếu xích đầy tục xôm ai chia sân mắt xích đầy tục tự đại đạo hai nữ thầy xóm ơi chia sát bát thầy tự đại đạo hai nữ dịch đầy sao xóm ơi chia sát bát dịch đầy sao tự lo hàng bạc bàn bạc sáng bóng bàn bồng Thank you.
subscribe.